Ub, tus npawg na, cas npaj no peb mus ntses mus xuas lub ne, tsuas ua peb poob dej tag li thiab. Ob tug npawg rov qab los zaum no, los sib tham seb yuav ua li cas. Ua peb tag li tiag yog. Npawg, yog txhob yog tim koj ces tib si zoo tsuav xwm li no mas. Kuv kuj tsis xav tias zoo no ne npawg na, yog tas kuv nuv mas tsis muaj ib zaug no tab sis ntshe muaj ntses loj pas xab lam los yog muaj zaj os, thiaj ua peb poob dej tag li no. Zoo kawg qhov peb tsis ua no yog thawj yog. No, peb tas pawv, tsis ua cas, zaum no tshaj los tsis ua cas, nej ua npawg siab loj kuv mam nrhiav lub tsis zoo zoo rau neb os. Lub yeej ntawd, neb yuav tsum ntseeg kuv mas zaum tas mas plaj tab zaum no ces kuv tsis pub kom cuav xwm na, zaum no ces peb tsum tau noj xwb na, yog neb ntseeg kuv na. No, neb nyob kuv mus hloov khaub ncaws ntub tag ces kuv mam ua tuaj peb kuv mam coj neb mus qhov twg. Thawj, Nkaj Os mus hloov khaub ncaws cas ntev luaj. Nkaj Os tsis txawj tuaj li wb tsis tshaib plab yog. Nkaj Os dag dag wb. Hloov khaub ncaws tuaj. Tuaj los. No seb ua peb los mus nuv ntses tsis laib thiab ces seb peb ua sib tham thiab tshaib plab ces kawg mus ua li lub tswv yim kuv hais rau neb ob tug npawg xwb. Seb nws pom zoo li kuv hais. Pom zoo ho, koj coj wb mus li cas ces wb mus li ntawd xwb ho. Nrog peb cov npawg no mas yeej tsis xiam li os, laib tas li na peb cov npawg no. Ces ua mus li kuv hais yog tshaib plab thiab. Ub, tub sab sav tub cov teb. Ua no, tshaib plab thiab ces koj ua, npawg Nkaj koj ua mus rauv taws tuaj. Cas qe pawv tas los kawm kuj tsis tshua qab thiab na, yog ua cas? Puas tas neb muab qe ua twg tas los? Tas twb cev rau koj ne, koj muab ua twg los? Puas tas koj muab cem kuv, kuv twb muab rau thawm ne. No ne, lub kawm kuj twb tsis tom qab ne. Zoo zoo li ho ua cas lawm ntshe neb tso tsis ncaj pub tshaib plab tau no na. Twb tso no ne. Thawm twb tso, kuv twb muab rau thawm ne. No ces tshaib plab rau peb ua cas no. Tas hnub no peb xuam luaj li. Thaum thiab nqa tas kuv twb cev rau koj ne, koj twb muab rau ntawm ne, kuv cev twg los? Kuv twb tso tso no ne. Es yog li koj tsis tau, kuv tsis tau, thawm tsis tau, yog twg muab, twg muab kuv twb cev kiag rau koj los yog cev rau pam thawm ntag. Twb cev rau thawm ne. Koj es lub kawm ne zoo mus no ne, cov qe poob tau li cas no? Es twb muab rau neb thawm cia no ne, tshaib plab mus no yuav muab tsis noj no. Thawm twb cia no ne. Yog li no tsis tau muab es leej twg ho muab lawm, ntshe tsis yog thawm tsis tau muab ho koj npawg Nkaj koj tsis tau muab ces kuv los kuv cev rau neb xwb ces kuv tsis pom tsis paub dab tsi li ces yog neb tus twg tus tsis tau muab ces ntshe yog dab muab lawm xwb. Kuv tsis tau muab. Tus twg hais? Tus twg hais? Koj hais, koj hais. Kuv tsis tau. Kuv tsis tau. Txhob mas, los sib tham tso, los sib tham tso, los sib tham tso. Los, los sib tham. Los zaum pem no. Ntshai dab tiag. Kuv thiaj tias kom peb txoj kev no peb txhob ua li no no, mus nuv ntses los hnub no haj tsis tau ntses, tseem ho tau zaj thiab zaj peb rub peb twb ua tua iam no, tub sab Hmoob cov qe thiab ntshe npam thiab, ces haj tseem tsis tau qe noj. Nyiag tau qe los xauj tsis pom qe tas ntshe xyov leej twg muab qe los ua cas ces tsis tau noj thiab tshaib plab dhau lawm ces kuv no tus nab tus npawg, txoj kev peb ua li no ces peb txhob ua ntxiv lawm, rau qhov los mus nyiag luag khoom li no ces ib yam luag has nyiag luag qov deev luag poj tuaj saum plab yom, nyiag luag ua qoob tuaj duab txhab no ces tej zaum ntshe peb ua no tsis yog los tsis ncaj ncees ces ntshe ua luag thiaj ua dab los has rau peb los hem no peb ces txhob ua no lawm. Coj wb mus ntag yog. Kuv mas kuv xav kom zoo kom tau rau peb plab xwb tiam sis tej zaum peb ua no tsis yog piv phaj lawm ces ntshe ua luag thiaj los ua no rau peb ces peb cuj cia li zoo peb txhob ua ntawd lawm. Ces thawm wb mam tsis ua los ntawd lawm, ces peb tau pauv peb txhob ua ntawd lawm ces yog yus muaj los yus noj, yus tsis muaj los yus tsis noj. Yoo, ua li kuv hais na, ces muaj ces peb noj, tsis muaj ces peb yoo lwm txhob ua li ntawd lawm, lwm zaus peb pauv peb txhob ua ntawd lawm. Lig thiab ces thawm wb mus tsev os. Ntawd no ces neb mam mus na, neb mus ces neb rov qab tuaj tsham kuv dua thiab. Mus neb mam tuaj. Plab dhau thiab cas ntses los thaj tsam ua rau peb poob pas dej tag thiab ntub tag li thiab nyuam qhuav loo khaub ncaws no, tshaib tshaib plab mus nyiag Hmoob qe noj los cas haj tseem ua li no thiab es. Nyuaj no ntshe tau mus khwv noj thiaj li tau noj ne, yog ua zaj xwm ntshe tsis tau noj li.